teman-teman, ketemu lagi di channel aku. Kali ini aku nggak bakal buat video tentang review dulu. Di sini aku mau buat video tentang bagaimana sih caranya membuat suara kita bergema. Kayak misalnya kita nyanyi gitu kan, kita videoin diri kita sendiri, terus suara kita itu bergema kayak di studio gitu lah guys. Kalian pasti penasaran. Sebelumnya jangan lupa untuk subscribe dulu channel aku. Semoga channel aku semakin berkembang dan bermanfaat. Nah, jadi tidak sedikit kan dari kita termasuk aku juga yang suka gabut dan pengen videoin diri kita lagi nyanyi gitu, terus upload ke sosial media. Nah, berhubung di sini kita nggak punya mic atau editing apapun, sekarang kita bisa mengeditnya pakai HP Android bermodalkan satu aplikasi, nggak lebih guys. Nah, tanpa berlama-lama lagi, yuk kita langsung ke videonya. Ingat jangan di skip ya. Langkah pertama yang harus kita lakukan adalah kita ke Play Store dulu. Lalu kita cari yang namanya Vizmato. Di sini udah ada Vizmato. Terus berhubung aku udah download, aku langsung buka aja. Nah, di sini kita close aja ya. Di sini kalau kalian udah punya video yang kalian videoin, kalian langsung ke edit video aja. Nah, di sini aku belum merekod video aku, jadi aku record video dulu ya. Nanti aku kembali lagi. Nah, di sini aku udah rekam video aku nyanyi dan maaf banget suaraku nggak bagus karena aku bukan penyanyi, oke? Nah, langsung kita ke edit video. Terus kita pilih video yang mau kita edit. Kita continue. Oke. Nah, di sini di di sebelah kiri ada kayak expand. Di sini di samping titik 3 itu kita tekan. Nah, di sini dia berubah. Ada scary, baby, echo dan lain-lain. Kita pilih echo. Jangan pernah lagi kau kenang kisah kita, karena aku tak bisa lagi bersamamu. Udah, kita langsung ke preview. Kita save. Kita tinggal tunggu prosesnya sampai 100%. Oke? Nah, sekarang video kita sudah jadi, kita play. Jangan pernah lagi kau. Oke, di sini sudah berhasil ya, kayak gitu guys, kayak di studio gitu loh. Nah, lagu ini aku ambil dari lagu aku sendiri. Aku pernah jadi rapper dulu ya kan. Nggak bercanda-bercanda, jadi biar nggak kena copyright nanti, oke? Nah guys, itulah video singkat dari aku. Sangat gampang banget kan buat kalian yang lagi gabut, yang suka-suka nyanyi sendiri gitu kan, kayak aku yang gak jelas, walaupun suara aku nggak seindah kalian. Oke? Nah, semoga tutorial bermanfaat buat kalian. Jangan lupa subscribe dan like, juga komen. See you.